Ya. Gua canɛ bak amal. Gua gör bär lat kɛ nhiam. Ɛn cɔalɛ Gäräŋ Cuɔ̱ny Taŋ Gäräŋ. Ɛn dhol Mayut. Wec ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ wec cɔal Tunis. Kɛn kɔn gaat Nuäri tin jɔɔc ɛ ci ben ji̱ Arab. Tin te kä Libya, tin te kä Tunis, tin te kä Aljazair, tin te kä Morocco. Gaat Nuäri tin ci jiɛn kɛ wi̱ny muɔ̱n, cɛ gɔaa ji̱n bi nyuur baŋ. Kɛ ta̱a̱ tuɔɔk wecdan thɔŋ mi, tin a baŋ ma ci tha̱a̱ŋ nath ci kɛn a wär. Ci kɔn mi bi nɛ ŋäcnɛ ɛn ɣöö lat jɔɔr mi di̱t jathin challenge mi di̱t. Ɛn ɣöö lat kɛ na jɔɔr. Kä kɔn bi go̱o̱r mɛn ci nɛ jek la ɛ challenge kɛn kɛ ci jiɛk kɛn. Kɛ kɔn mi jɛn lɛ dɔɔr thilɛ nyiŋ nɛn di jɛn nɛ kɛ ci cuur kɛn. Ma ram la rɔ bä gua̱a̱m bä rɔ dɔɔr lo̱ŋ kɛn di ɛ jɛ gua̱a̱n jɛn. Ma ji̱n mi ci di̱t cia wut duɔ̱ŋ i̱ gat kɛ dap. Ma ci bi ŋut kɛl kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ guur kɛl. Kɛ muɔɔr ŋut ɛ bɛ yi nyɔk rom ɛ nyɔk kä jɔɔc ɛ ji̱n. Ci cop kä piŋ mi dɔ̱ŋ tiek kɛ dee ti kɛ gɔl kɛ jɛ. Ci cop kä piŋ mi dɔ̱ŋ tiek kɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ni muɔr kiɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ni guur. Kiɛ ɛn ji̱ dhuaarun tɔ̱ kiɛ ɛn ɔ di̱i̱ kɛ lo̱k. Ba lo̱c nath kɛ guil ni. Ala thuɔ̱k. Tiek ram ala di̱t bɛ go̱r bɛ di cɛŋ. Ci puɔ̱ny ni jɛ bɛ ji̱ tiek kɛ ma ta̱ cɛŋ ni. Tiek ram ma kɛ maar kɛn gua̱a̱r ji̱ bikɛ nikɛ. Ci ran mi cɛl. Kɔn mi cɛl ɔ lɔcda. Tiek ram kɛ nikɛ kɛ. Jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni̱n ciɛ ta̱a̱ gɔ̱r ɛmɛ lɛ yɛn a lat jɛ kɛ kɛ gɔ̱r la thuɔ̱k. Jɛ kɛ kɛ dup tɔ̱ kɛnɛ. Di no̱o̱k a wi̱c muɔ̱n di̱t. Duel gɔ̱r kɛ thuɔ̱k, ce̱tkɛ ɛn dee lar tiek ɣɔn cä thuɔ̱k ɛ gɔ̱r. Duel gɔ̱r la thuɔ̱k, mi ci raan wä thuɔ̱k ɛ gɔ̱r kɛ jɛ kɛ kɛn a lat jɛ. Di raan rɔ leli. Di raan rɔ cu päl ba. Kä ciaŋ yɛn cɛ ku thuŋ ben. Mi thilɛ ram ti nhiam kä ji̱ ci lat kum ci bi jek. Ma ŋu ba lɛl ci kɔn mi ti gua̱a̱kiɛn kä jɔɔc ɛ tiɛɛk ɔ ci na kuɛn. Kä ci jɔɔc kä ɔ ci cop kä level mi dɔ̱ŋ tiɛɛk ɔ luɔ̱ŋ gat kɛ dap kɛ jɛ. Ma ci bi ti cäŋ. Lo̱c nath kɛ gööl ɛnɛ. Ma ɛn mɔ luŋ kɛ län wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ma bi lat. Ci kɔn gaat ɛ denɛ gööl nɛn ɛ denɛ lɛ kä Europe. Denɛ lɛ jal ce̱tkɛ jal ɛ dɔ̱ŋ tiɛɛk kɛ jäl naath. Ɛ nyɔk ci yɛn irin jɔɔc ɛ ci wä nhiam kä wi̱i̱ ti luɔ̱ŋ ro̱o̱diɛn. Mëëdan diɛ jɛ cia jiɛn ɛ la ɣöö rɛy cieŋ Nuäärä thilɛ ri nhial matar mi ci wä thi̱n. Ri nhial mi jiɛn kä Europe jiɛn ni kä jäl yɛn. Duɔ̱ɔ̱r bɛ kɔn, duɔ̱ɔ̱r bi kɔn ji̱ kɛ bɛ ci thuɔ̱k leŋ Libya bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kä leŋ wi̱i̱ cɔal Tunis bɛ jɛ. A wä ni kä Morocco kɛ Algeria kɛn diaal wi̱i̱ Arab diaal ni ci kɛn gɔaa la thuɔ̱k. But ti diaal luɔ̱ŋ kɛ lɔcdɛ bi käp ɛ bum. Bi ŋa̱c ti kɔn ma ji̱ kä jɛ bec, but cieŋ mi gua jathin mi di ŋa̱c jɛ ti kɔ gua kɛ jɛ. Nɔ, di ji̱ kɛ gua. Nɔ. Ya, di ji̱ kɛ gua nɔ, lɔcdɛ kɔ la wä tɛth. Ciɛ kɔn ci thaa luk kɛnɛ. Ci thaa luk kɛnɛ. Ciɛ yɛn ti lo̱ŋ nyin kɔ. Lɔcdun a kɔc. Kä jɔɔcɛ yɛn ti lo̱ŋ ni ŋɔak kä yɛ. Lɔcdɛ bɛ kɔc. Ma bi teni kun nyɔm. Ɛnɔnɔ. Kɔn, nɛy lɛ kɔn cop kä Europe. Yɔ mi ci nɛy lɛ cop. Yɔ mi ci nɛy lɛ cop gua̱a̱mi. Mi cɛ lɛ wä da̱a̱ mi la̱tkɛ. Ma jɛn. Dɔ̱ŋ kiɛ kɛ di yɛn kulɛ thiec kä mëë da̱a̱ mi ruac yɛn tɛn mɛn tɛn mɛn. Ci thuɔ̱k rɛy ci raan dee ruac yɛn. Ɛn bok Europe ɛn ba la̱t. No. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä di̱n tik. Di̱n pual puɔ̱ny. Ci yɛn ciɛ manɛ kɔ tet ci nɛ kɛ ba̱ny piny gua̱a̱mi. Ta̱yɛ gua̱a̱mi, gua̱a̱mi rɔ̱dun, cualɛ ni yɛn kun yɛn kuth ni jal kamal. Kä yɛn mɛn kɔ tet ci nɛ kɛ ba̱ny piny kɔ kɔn ni diaal ci ben gua̱a̱ kɔn diaal riwdɛ cakɛ kuɛn. Ti nɛ kɛ gɔl gua̱a̱mi. Kɔn ci thaal lukɛ nɛ yɛn mɛn kɔ kä ca ben yɛ piny bam. Ti tëë kɔ bial ɔ dak ci jɛ. Ciek mi mɔnɛ mɛ kuan. Ciek kɛ kuan. Jiɛn mi ti kɛ kuan, ɛ jɛl a ciek ɔ, ciek kɛ kuan. Ciek kiɔ bi nyam gɔaa bi kuan bi nyuɔr baŋ, ciek kɛ kuan. Yɔ kuan mi ci riɛl kɛ. Bi ciek du bɛ kuan bɛ jek, kuan te bi te thin, kuan te diaŋ te thin. Te kuan ɛn ɛ duɔr mi gör kɛ cien turi walɛ gaat ku walɛ ciek mɔr, ciek kɛ kuan. Yɛn luaar ru lɔ bum. Ŋa̱cɛ cɔwkun tin jäl ji̱ Arab kiɛ cɔwkun tin jäl gua̱a̱mɛ, ca leny ni kɔn ni kuani ca leny ni kɛ cuakɛ ni, kɛ cu lɔcdun. Ti gua̱a̱th in ko tëë kɔ bialɛ ti guul bä yɛn ɛ cɔwdu. Ma banɛ ku dɔ̱ŋ kɛl. Ti gua̱a̱th in bialɛ ti run 10, run 5, yɛn ɛ cɔwdu cia bi ti kɛl. Kɛ gua̱a̱th bia ti kɛl. Kɛn mɔ ɣɔn. Nyamur lɔr lɔ rut ɛ kɛ run diaal naŋ nɛ kɛ dɔr na. Kɛ run diaal nɛ kac dɔr. Nyamur lɔ rut ma bä dɔ̱ŋ cäŋ. Cäŋ nɛ la cäŋ ni di̱n mi ni ba kɔl kɛ kɛ. Kɛ ɣɔŋ ji̱ di. Direction ɛmɛ cɛ jiɛk. Kɔ jɛn ɔ ci jɔk ti ci wäl, bi ciek ti bi la kac. Mi cɛ te nyam ci lɔ lip kä run tɔ, cäŋ jiɛk cianɛ. Ɛ cɛ iluɔŋ ɛ liɛp. Cieŋ jiäk ciɛn kɛ ni dee kiɛn bi ca päli kä bia wi̱i̱ ciek mɛ ciɛn ɛ päl. Kuɛ ca dun a kɛ ɣöö cɛ lip kɛ kä rum tɔ̱. Yeah. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ala ci yɛn i̱ den dit kɛn ci nɛy kɛ ba̱ny rɛy dhɔaar. Nɛn ɣöö bi yɛn Kuoth a thiec. Ya, kɛ ram mi di̱t ni ciaŋ thiek kɛ Kuoth. Nɛn yiër ɛmɔ jal jɛ kɛ Kuoth. Ya, cikɛ mɛn ca lat jɛ dämaar. Ɛ thuɔ̱k kɔn ci dun a ŋa̱r, ci nɛy bi bɛ lan a ŋa̱r. Ya, den tɛ lɔcdä bä ko kɛn gaat ɛn cakɛ ben jal kɛɛl. Den kɛ nɛy ti ŋäc ŋuak ti tekɛ car. Ya, ti ŋäc raan ɛ ɣöö ɣän mɛ jal ɛ buɔ̱m ɛ i̱ ɛŋu. Ɛ thuɔ̱k mi ci raan ɛ ram mi di̱i̱t. Den ɛ jɛn ɣöö bi lan ɛ mi gɔaa ni jɛn. Ya, ɛ nyɔk kɔn ci nɛy wä gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ɛ ko̱ i̱ tëëkɛ nɛy ti bakɛ ben cieŋ ɛ ciɛk. Kiɛ i̱ tëëkɛ mi bakɛ ben cuɔl kä na ciɛ jɛn. Then ɛ ɣöö bakɛ mi gɔaa bakɛ jɛ ben nööŋ dhɔran. Ya, cäŋ ŋäc kɔn ni kä story ala la jɔr mëë naŋ na mëë jiɛn na kä Bentiu mëë ku na la naŋ dhɔr ɛ kuakä la cieŋ ɛn walɛ kɔn ji̱ kɛny. Then ɛ kui̱ kä ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba wä jiäk ɛ thɔŋ mi bi na wä tëk guɔ mi ba tëk ba ben modified. Ɛ tɛ kɔn diaal ɛn cual kɔn ɛ Nuɛri ɛ kɛn ɛ ni kä Bentiu wä ni kä ji̱ kɛny tëë ram mi nyam min jiök ciɛ ji̱ Nuɛr. Ciɛ jɛn pɛr ɛ ɣöö mi wakɛ wä cop kä Europe run. Kɛ kɔn Nuɛri ti ce̱tkɛ yɛ. Ɛn mɛn gɔaa cakɛ wä jiäk guɔ mi no̱o̱ŋ nɛy ni jɛ dhɔr Nuɛri pɛr ɛ ɣöö tɛ ram mi jiɛ mi tekɛ Bentiu wä tɛ. Then no̱o̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r ba ben cɔl i̱ ɛ duŋ Nuɛri. Ya. Thilɛ ram mi Nuɛri mi tekɛ duundɛ mi la duundɛ kä ruaadɛ thilɛ jɛ. Ɣöö palä kɛ kui̱ gaat Nuɛri diaal. Kɛ ala yiër ɛmɔni ca lath kä gaat Nuɛri ɛ ɣöö kɛn bi na naŋ kui̱ tɔ̱ni. Dunɔ mi ci nɛy baŋ tɔ̱ mi ci nɛy kɛ jiäkä. Gɔaa ɣöö bi rietkun. Then bikɛ tekɛ value. A ca lar kɛ ni riet ni lɛn ɛmɔ la liŋ ɣöö gaat tɔ̱ wä kɛ luk. Then thilɛ jɛ tëëkɛ gat mi pieth mi cäŋɛ mi jiääk kɛnɛ mi la rɛy dhɔriɛn. Ya. Ɣöö kɔn a puc nɛ jɛ mi ɣöö bakɛ duɔ̱ɔ̱r bakɛ lat, especially yɛn ji̱ Maiwut. Ɣöö ɛ kɛn kɔn gaatkun ɛn ca bɛ tɛn ci ben ɛ guɔmɛ ni kä Tunis. Ya. Inshallah ŋa̱th jɛ wi̱i̱ kä kuɔr ɣöö Maiwut ɛn daan ɛn bi yɛn tharay mɔ. Tharay mɔ cɛn bi li̱w. Kä ci wut ɛmɛ cɛ bi li̱w rɛy ɣɔaa kɛn ɛ lat kä Maiwut. Promise. Ca lar kä ɛ jɛn thuɔ̱kdɛ duel ɛmɔni bi nɛy lat. Amen. Ya. Ɛ cäŋ kunɛ kɛm ni tetda kɔn wun da̱ŋ rɛw teni bi nɛy lat. Plus gan Maiwut bi nɛy wä jek Europe run. Ɛn ni tayɛ mal. Ciötdä cualɛ Bol Tɔŋ I̱ Can. Ɛn gan Maiwut. Kɛn bɛr.